Baba, senin Gonca'nın annesine aşık olman olabilir mi bütün bunların sebebi? Gonca'nın ailesiyle bizim ailemiz arasındaki husumetin sebebi bu olabilir mi? Haddini bil, alırım şimdi seni ayağımın altına. Eğer çözümün oğlunu dövmekse ne hala, ben hazırım. Dede, bu Fuat denen adam bizden ne istiyor? Ve Gonca ile bütün bunların ne alakası var? Bir şey söyleyin artık. Bununla da ilgili tek kelime edilmiyor. Isparta'da onca lavanta işleyen fabrika varken neden bu adam bizimle uğraşıyor? Neden Gonca'ya destek veriyor? Demek ki siz bu adama da Gonca'nın ailesine de bir şey yaptınız. Bunu anlamak için zeka küpü olmaya gerek yok. Utanmaz arlanmaz. Sen benimle nasıl konuşuyorsun? Bir de geçmiş bana hesap soruyor. Sen kimsin? Sen kimsin? Çık git bu evden. Çık git bu evden. Benim senin gibi bir evladım yok. Çık defol. Halil yeter, zırvalamayı bırak. Yeter artık be. Bıktım artık benim üstüme kurmuş olduğunuz tahakkümden. Bu çocuğun babası benim. Duydun mu dediğimi? Bu çocuğun babası benim. Ben ne dersem o olacak. Çık. Çık git, aklını başını toplayana kadar gelmeyeceksin bu eve. Yürü. Dede, babamın kararları benim için baş tacıdır. Eyvallah. Yıktın perdeyi, eyledin viran. Bu ailenin başına gelen en kötü şey. Ne Gonca ne de ailesi. Sensin Halil.